Publik diramaikan dengan video rekaman hewan, gerombolan burung, dan lolongan anjing, seolah memberikan pertanda sebelum gempa magnitudo 7,8 mengguncang Turki Senin 6 Februari 2023. Video itu diunggah akun Twitter dan memperlihatkan kawanan burung yang terbang seperti panik di langit. Meski pada saat itu hari masih gelap, tulis akun Twitter Ocean TV memberi keterangan foto yang diunggah. Tidak diketahui daerah mana rekaman burung itu terjadi, namun diduga itu kejadian hanya beberapa jam sebelum gempa. Sebagian daerah di Turki pada saat ini sedang memasuki musim dingin. Beberapa area di sana sedang turun salju. Tak hanya itu, video suara anjing melolong juga viral di sosial media. Video itu direkam dari CCTV, memperlihatkan perilaku seekor anjing yang tidak biasa. Dia melolong berulang-ulang sesaat sebelum gempa Turki. Sebelum subuh atau sekitar pukul 4:17 waktu setempat, Turki diguncang gempa dahsyat bermagnitudo 7,8.